Ahora muchacho me pongo en la cabeza. Pasos necesarios para encender una buena fogata. Primero, poner las cosas para la fogata. Papel, boludo. Tenemos combustible. Papel, madera, Puchos, paquete de cigarrillo un cigarrillo. y fuego. Toma, Camilo. El fuego no debe prender nada, pero como tenemos encendedor. ¿Por qué haces eso? Bueno, en este momento hay que encender el fuego lo más bajo posible y protegerlo del resto. Sí, muchas veces es difícil para los inexperientes. Te quiero ver hacer algo. Ahora, Sacar las piedras para vamos a apagarlo. pasar. Repaso. Hay que... Ahora te alejas porque... Aquí es donde... Va, Camilo. Ah, bien, boludo, no me alejo. No, boludo. Chao. Dale, boludo, vení más acá. Toma, filmá vos. ¿Pero qué tenés miedo? Bueno, soy pirofobio. Ahí vemos al fuego en acción. A ver, boludo. No se apagó, boludo. Se abrió el frío por acá. De la madera, ponete el humo, ven acá, ven de este lado. Ah, pues no prende la madera. Sí, ya agarra, ya está agarrando. Está. La tendríamos que haber puesto más de este lado. Pero está abajo la madera, supuestamente tiene que prender. Bueno, boludo. Te vas a morir. Cosa de que la siga, cosa sigue. Salí de ahí porque va ahí todo el mundo. El humo. ¿Quién es? ¿Quién es? Ah, boludo. En medio de una plaza, único, en Buenos Aires. Yo no aparezco todavía. Hola, filmame un ratito. Eso, acá apareció Violeta. Ahora sí. A ver, así te agarra la cana. No, no. Y Camilo fue el causante de todo. Mirá, es verde el fuego. Yo no soy nadie. ¿Verde? Sí, por la tinta.